بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وافتح علينا فتوح العارفين، ووفقنا توفيق الصالحين، واشرح صدورنا، ويسر أمورنا، ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола къуддиса сирругьу ХӀасан устарасул Хуласатул адабалъул байтал нилъеца цӀалулеб бакӀалде щун, Накъшубанди тӀарикъат битӀун жодоца кьулел, сахӀихӀаб ижаза кьун изну букӀин якъинал, МухӀаммад Накъшубандил тӀарикъат лъугӀизегӀан сулук гьабурал чагӀи ругел нилъеда жанир. ТӀолго эб тӀарикъалъул макъаматал малъизе, ай тӀарикъаталъул стадияби, даражаби малъизе, изнуги мутӀлакъ гьабун муршидзабилъун тарал, ай общий куцалъ жодое изнуги кьун устарзабилъун жал тарал абун. Ва нилъеда лъазе ккола нилъ ругеб бакӀалдасан тӀарикъаталъул машайихзабаз вирдал малъи тӀухьдузда хъвавухъе. Хасго ХӀасан устарас къуддиса сирругьу Танбигьу саликиналда жаниб гӀажамалъ хъвараб букӀа яги гӀарабалъ хъвараб букӀа, гьел вирдал малъи кӀиго тайпаялда жал рачӀулевлъи. Ще нижеца бицулеб, щегурелъидал нилъеда нилъер уровень, даража лъазе букӀине, нилъги гьечӀого рукӀине, нилъер гьечӀеб даража бугебинги ккун, нилъ нилъецаго гуккулеллъун, яги нилъ чӀухӀдарулеллъун. АхӀмад Зияуддин ал-Кумашханавияс рехсухъе ЖамигӀул Усулил Авлияалда, гьесдаса цебе цо чанго нусго соналъ АхӀмад Зарукъицаги рехсухъе, жиндир заманиялъ ругел муридзабазул балагьаздасан кколила жал рукӀи тӀарикъаталдалъун чӀухӀдарулел абун, кида чи чӀухӀдарулев, жинда лъачӀого гьелъулъ бугеб ответственность, гьединанго гьелъулъ ругел цинги цӀунизе кколел шурутӀалги арканалги. Мисалалъе босани, загьирияб гӀелмуялдалъун чи кида чӀухӀулев? Жив чӀухӀула жинда лъачӀеб махалъ гӀелмуялъ жинда тӀад гьабулеб ответственность, масъулият. Жинца Аллагьасе кин гӀибадат тӀубитӀилеб ва жинца ал-амру бил-магӀруф ва нагьи гӀанил мункар, лъикӀалдалъун амру, квешалдаса нагью кин гьабилеб? ГьабичӀого танани жиндие щиб бугеб, щиб гӀазаб жиндие бугеб, щиб жужахӀалъув жив вукӀине вугеб, щиб гӀакъуба жиндие букӀине бугеб, гьел киналго жал чиясда лъалел ругонани, цин жиндие щулел кирабиги хӀурулгӀинзабасаги цебе гӀемерисезул жодор пикру жиндехун улеб, нилъеда лъазе ккола гьев чи жив чӀухӀдаруларевлъи. Гьел устарзабаз вирд малъи кӀиго куцалъ бачӀула, цо табаррукияб куцалъ, баракаталъе, цоги бачӀула сулукияб куцалъ. Гьеб кинха бичӀчӀилеб? Табаррукалъе ХӀасан устарас къуддиса сирругьу гӀажамалъ хъвараб Танбигьу саликиналъул ичӀабилеб бабалда хъвалелдасан ккола гьадинал рагӀаби: табаррукалъе гӀоло малъараб зикруялъул фаваидал рицинин хал гьабе гьанжи дуца, табаррукалъул вирдалъ тарбияталде цӀала, ай сулукияб нухалде цӀала, тадрижалда гьелдалъун квешал ахлакъал тула, дагьдаккун, дагьдаккун квешал ахлакъал тула, гьеб ккола чияс стадия жинца цӀунулеб бугунани. Амма сулук абунани, гьеб ккула чияс магӀнавияб нух, жив Аллагьасде улеб гьеб нух жинца жиб-жиб бакӀалда мухӀканлъи абун жинца те, гӀаламул халкъалда жинца гьабизе кколеб тарбия камил гьаби, хадуб гӀаламул амралде жив и, цинги жиндилъ стадия жинца цӀуни. Ва сулукул факъир ас-суфийи, суфияв чи, жив сулукалде лъугьи гьеб ккула жинца напсалъул макъаматал жинца те, гьединанго ахӀвалазул хӀалазулги рухӀияб жив цинги Аллагьасде иялъул нухалъулъ. Мисал нилъеца нужее бачулеб буго, бичӀчӀулеб мисал, загьирияб гӀелмуялдалъун. Загьирияб гӀелму цӀалеб букӀула кӀиго куцалъ, цо букӀула жиб-жиб мухӀкан гьабун, цо букӀула баракаталъе цӀалун бачун. Мисалалъе бусани, гӀемерисел Ибну ХӀажарал ЖамгӀу ЖавамигӀал нилъеда лъала гьеб баракаталъейилан гуруго, хӀакъикъаталда гӀелмияб, цинги загьирияб гӀелмуялъул, цинги сулукияб куцалда, хӀакъикъаталда гьеб цӀализе кканани, учителясулъги рукӀине кколел шурутӀал, мутагӀалимасулъги рукӀине кколел шурутӀал. Гьеб абуна, къуддиса сирругьу, СагӀид Афандияс ниж жинда аскӀор ругеб заманиялъ цоги Дагъистаналъул гӀалимзабиги аскӀов вукӀарас абидал жинцайила, Маккаялда вукӀарав аварагасул наслуялъул МухӀаммад ал-ГӀалави ал-Малики, рахӀимагьуллагь, досда бихьизабидал программа ва дуба гьоркьоб бугеб ЖамгӀул ЖавамигӀги, дос абунила, гьаб захӀматаб тӀехь бугин, кингӀаги нуца гьаб цӀалулеб абун. Къуддиса сирругьу СагӀид Афандияс абуна, битӀун абун бугила эс, эб абун эсда лъаларищила элъул захӀмалъин абунги. Гьеб ккула загьирияб гӀелмуялъул цинги нилъеца мисал бачун, баракаталъе цӀали цо иш буго, амма жиб-жиб дарс мухӀкан гьабун, жиб-жиб замир буссизабун, нилъер умумузул заманиялъ ункъабго том махӀалиялъул нилъеда МухӀаммад Мирза Мавраевасул матӀбагӀаялда, цинги типографиялда кьабун нилъеда бихьулеб киниги гьединан мухӀкан гьабун жубачи, гьеб ккула сулукияб куцалъ жиб-жиб мухӀкан гьабун бачиялъе бугеб мисал, тӀарикъаталъул сулукалъул рахъ бусанани. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Амма устарзабаз жакъасеб къуялъ нилъеда лъала гӀемерисеб жо нилъее кьулеб жиб букӀи баракаталъе, нилъ къварагӀел гьечӀелде инчӀого рукӀине. Цоги мисал, ХӀусамуддин Фарфур абун жакъаги Дамаскалда вугев, цинги профессор ккула гӀалимчи, гьес нижее бицараб ккула жиндир эмен, Шамалъул машгьурав гӀалимчилъун жив вукӀарав, жиндир мунагьал чураяв, рахӀимагьуллагь, МухӀаммад СалихӀ Фарфурица жодое дарс цӀалулаго, тафсиралъул дарс цӀалулаанила жиб-жиб рагӀи баян гьабун. Жиб-жиб рагӀи. Фикъгьияб хӀукму гьелдасан баян гьабун, балагъа, красноречие гьелдасан баян гьабун, сабабу нузул гьелдасан баян гьабун, нахӀви, грамматика гьелдасан баян гьабун, жиб-жиб мухӀкан гьабун. Гьединан мухӀкан гьабураб дарс гьеб ккула нилъ жиндир луб рекӀелъе раккизарулеб жо. Амма гьадинго цӀалун бачи баракаталъин абун гьеб иш цоги иш буго. Нилъеда лъала гьединан цӀалун бачарав чи гӀемер хӀакъикъаталде жив ваккизавуларевлъи ва общий бичӀчӀиялде жив щоларевлъиги. ТӀарикъаталъул рахъалъги гьединанго буго. Табаррукалъе ккола устарас малъу-малъу мурид вачи, муридасдасан гӀемер жал жинца тӀалаб гьаричӀого, сулукияб куц ккола гъо мурид жиб-жиб бакӀалда устарас чӀезави. Гьел тӀарикъаталъул тӀухьдузда хъвалеб ккола. Устарас мурид жив вугеб макъамалда гӀемер чӀезавунагӀан, гъов муридасе лъикӀ букӀулила, ще, гъов вукӀине жив вугеб бакӀ жинца цӀикӀкӀун мухӀкан гьабулевлъун. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб. ХӀакъикъаталда нилъеда лъазе ккола, устарзабаз нилъеда малъаниги, цинги латӀаифал чанго батӀа-батӀаял, муракъаби чанго батӀа-батӀиял нилъеда малъаниги, нилъеда лъазе ккола гьеб букӀин нилъее табаррукалъе бугеб жо, амма нилъ агьлуллъун рукӀун малъулеб гьеб гьечӀеблъи. Абизе бейила дуда щиб лъалеб, цинги устарзабаса цӀикӀкӀун жо лъалев чийищ мун вугев абун, 14 векалъ кӀалъарал устарзаби руго, гьелъ гӀелму тӀалаб гьабизе ккола, жив гьечӀого вукӀине напсалъ жинда бихьизабулеб жо уйинги ккун, букьухъе гъолъ хъатикь жив васандизавулевлъун. Мисалалъе бусани, 133 абилеб страница, ХӀасан устарасул къуддиса сирруясул цӀияб кьабураб мактубаталдасан жинца хъвалеб ккола: «يكفي لأهل داغستان مجرد ذكر القلب», Дагъистаналъул агьлуялъе гӀицӀаб рекӀел зикру гӀулин абун. ХӀакъикъаталда, инсанас жиндир рекӀел зикру камил гьабунани, рекӀел зикру ккола основа цогидал латӀаифазул. Цинги инсанас гьарулел муракъабазул основабилъун магӀият рикӀкӀулеб киниги, гьеб рекӀел зикру мухӀкан гьаби, гьелъул макъам, даража лъаялъ, гьелъ абуна ХӀасан устарас къуддиса сирруяс: «يكفي لأهل داغستان», доб заманаялъ, 100 суналъ цебе Дагъистаналъул агьлуялъе цохӀо рекӀел зикру гӀулин абун. Нилъер заманиялъ гъоб гӀоларо, щайин абунани, духъ щиб бугеб, мун щиб бакӀалде вахун вугев, чӀужугӀадамал цӀехана, духъ щиб бугеб, мун щиб бакӀалде яхун йиге, ва алъиеха звание кьураб, алъиеха цӀва цӀикӀкӀизабураб, кьечӀей гӀудун, кьурай юхун, нилъ руго яслиялда ругел лъимал гӀадинасел гӀадамал, цинги рес букӀуларо умумузе, гъол лъималазда рекъараб гӀамал жодоца хӀалтӀизабичӀоги. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Къуддиса сирру СагӀид Афандияс ниж машгиталда жанир ругел заманиялъ къаде какги бан, жинца бицаралдасан ккола. Жал цо сафаралъ индал къватӀирехун цо бакӀалда устар вугин абураб хабаралъ, жал индал, жал дуре щванила, дов чи жодода ватичӀила, сапаралъ дов ун вугоанин абуна жинца, сапаралъ ун вугоанила. Амма доз малъулеб жо тӀарикъаталъул тӀухьдузда хъвавухъе бугоанила, магӀияталдаса тӀадехунги малъулеб гьечӀоанила, щегурелъидал гьеб захӀматаб иш бугин абун, битӀарабги бугин абуна гъосхъо. Амма жинда лъаларила гьезул санад кин бугеб, щиб бугеб абун, нижеца хадубехун цӀех-рех гьабидал, нижеего бицаралдасан ккола гьенив вукӀаразул цуяс, рабитӀа гьел чагӀаз гьабулила аварагасде абун, цинги Багьавдин Накъшубандиясде абун, ай жодор устарасдейин абун. Амма гьединал тартибал рабитӀаялъул тӀухьдузда нижеда рихьичӀо, Бугъятул Важид бусе ва цугидаб бусе, нилъеда лъазе ккола алфани фи затиллагь вукӀине кколевлъи рабитӀа гьабизе кканани, бачӀинаго аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан, рабитӀа гьабун бусулеб къагӀида Накъшубандияб тӀарикъаталъул цинги тӀухьдузда жаниб гьечӀеблъи. Накъшубандияб тӀарикъаталъул тӀухьдузда жаниб гьеб ккола авалалда гьабулеб рабитӀа, хадурехун тӀадехун ругел цугидал муракъаби гьеце цугидал нилъеца бицичӀого. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан. Ва нецаги тӀалаб гьабуна, цинги жакъа вугев гьезул чӀагояв устарасдаса цебе гьез лъидехун гьабулеб букӀараб абун лъазабейин абунги, гъодинал бакӀаздалъун нилъеда кӀула гъол гӀадамаз истилахӀ цӀуни цӀунунгутӀи, цинги жодор лъай букӀи букӀунгутӀи нилъеда батӀа бахъизе. Ва ЧӀехӀиял акътӀабал гъол ратаниги, тӀарикъаталъ дидасан тӀалабги гьабула, дун вугев тӀарикъаталъул устарасул тарбиялда дун вукӀине гьелда къокълъун цоги жо дида бихьичӀого. Жиги-жуги дун вугев тӀарикъаталда жанир ругел устарзабигицин цогидал нижеда рихьичӀого, нижер ракӀ гьездехун цӀачӀого, дун вугев тӀарикъаталъул тарбиялъул устарасда дун къокълъун чӀун. Гьеб буго нижедасан тӀалаб гьабулеб жо, ва гьеб буго тӀарикъаталъул машайихзабаз чанги нижеда цебе бицаралдасанги. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, устарас нилъее кьунаниги латӀаифал цо-цо лъагӀалида жанир хисунин абун, хӀакъикъаталда рекӀел зикру хадурехун ругел цоги-цогидал, нилъеда лъазе ккола нилъ гьедагӀан цо камилал чи гьечӀеблъи. Щайин абунани, ХӀусени МухӀаммад ГӀури къуддиса сирру лъаларев чи щивго гьечӀо. Ва гьев абула устарзабазда гьоркьов Дагъистаналда жал рахъарав, кутакалдасан кӀудияб макъамалда жив вукӀарав абунги. Жинца улаго чанго чиясе таваджугь гьабизе кӀолеб макъамалда жив вукӀанин абун, гьеб бищун захӀматаблъун жиб рикӀкӀунеб устарзабаз жодоцаго. ХӀусени МухӀаммад ГӀурияс, къуддиса сирруяс, жив ХӀасан устарасул мурид вукӀигун цадахъ, ва жив гъваридаб гӀелму лъаялъул чи вукӀигун цадахъ, ва жиндир заман хӀалалаб бацӀцӀадаб заман бугеб заман букӀигун цадахъ, ва жиндир рагӀи нилъее нахъе, жиб нахъе хутӀараб букӀигун цадахъ, чехь бугеб махалъила квен щвечӀила, квен бугеб махалъ чехь щвечӀин абун, ракъул заманиялъ гӀулухъанаб махалъ квен щвечӀила, цинги гӀатӀилъи бачӀидал, херлъидал кваназе бегьулареб махалъ щванила квенин абураб, гьединаб мискинлъиялда жинца телевизоралги гьечӀеб, концерталги гьечӀеб, гӀавраталги рихьуларел, руччабиги рахчахьвараб, гъибат-бугьтанги дагьаб заманиялъ жив вукӀигун цадахъ, жинца гьабураб ккола цохӀо рекӀел зикру 28 суналъ. Гьанже нилъ балайла нилъехъго. 28 суналда жаниб нилъее къварагӀула, кинаниги латӀаифалги лъугӀун, муракъабиги лъугӀун, хехго хӀафсу нафасалде щведал устарас хъатмуялъе изну кьун, жив вугеб бакӀалда гъоцинги мини-шейхлъунха живцингиха вихьизавизе, хадуцинги тӀадехун жал жинца лъугӀизарун, гьав муракъаби лъугӀарав абун жинда ккезе. Гьанже нужеца халабе, хӀакъикъаталда гьаб нилъеца бицараб жо лъалеб гьечӀунани, шайтӀаца гъосда бокьухъе ккезабиларищ? Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. ХӀакъикъаталда жагьиллъи лъала, нилъ устарзабазухъе индал, чанго чиясда устарас цадахъги малъулеб заманиялъ, муракъаби лъугӀарал абулел цо-цо гӀадамаз гьарулел жалаздалъун, гьарулел жалаздалъун. Мисалалъе босанани, ницо нуха ккедал, ине вугев мурид, авалалда устарас духъ щиб бугев абидал, жив цевего лъугӀарав вугин абуна. Гьанже улеб бакӀалда, хьитал ретӀулеб бакӀалда цо жо цӀехезе букӀанила. Щиб жо? Жиндир чумадалда жанив гӀарац лъун батанила, лъицадайила гъов лъунайин абун. Гьанвеца халабе, гьеб гӀарацги, гьабги добги цӀехолеб бакӀищ устарасул рукъ бугеб? Устарацинги гъав нижехъе вачун вачӀулев шаргӀиял жал гьасда цӀехейин абун. А дунги цинги киндай хӀузур цӀунилайин абун вугев, асул чумаданалъулги гӀарцул ургъелалдайищ дунги вугев? Нуж бицун мужаха, дир доб къуялъ букӀараб настроение хванин абуниги мекъса ккеларо. КъватӀиве щведал неца гъов чиясда абун: «Я дир вацха, я дир эмен, гьеб суал гьаниб цӀехечӀониги букьарав дибирасда цӀехун бицилароанищ, гӀодовеги вуссун, балагьун тӀухьудаса накълуги бусун?» Ос абулеб буго, гъозда лъаларила жиндие къварагӀун букӀанила кашфияб куцалъ гьазе щив довин абун. Кашфияб куцалъ. Гъозда жо лъаларилаха дибирзабазда кашфияб куцалъ. Ягъари кашфияб куцалъищ гьазе кколасул чумадал жани гӀарац лъурав чи? Гьанже нужеца халабеха, гъодинал чи устарзабаз рачула, цо табаррукалъейин абун гъобги кьун, кьечӀого танани гъол гӀудулел рукӀун, кьечӀого танани гъол къварагӀел гьечӀелде руссулел рукӀун, гьабгӀаги гьабун чӀеларудайин абун. Гьедин буго устарзабаз жакъа гӀемер малъулеб жо. Мисал гьелъие, живго ХӀусайни МухӀаммад ГӀуриясул, нилъер заман нилъеца бициларо. Нилъер заманха, ХӀусайни МухӀаммад ГӀури къуддиса сирругьу щиб макъамалъул вукӀарав, гъосул заманиялъ ругел муридзаби щиб дуниялалъул чи рукӀарав, нилъер гӀадинан веллабиги гьечӀел, мерседесалги гьечӀел, лимузиналги гьечӀел, мискинал язихъал гъодин рукӀигун цадахъ балагье къисаялъухъ. ХӀусайни МухӀаммад ГӀурияс къуддиса сирруяс гьулухъа чиясда малъун букӀараб буго муракъаби. Гъоб малъидал гъов гьулухъа чи агьлу гьечӀев чи вукӀун муракъаби малъиялъе, цинги гъоб рекӀеда жиндие захӀмалъарав датуналдаса ГӀумарил МухӀаммад абун гъодинанго кӀудияб макъамалъул, гьединго бергьараб гӀелмуялъул гӀалимчияс абула, ХӀусен МухӀаммад ГӀури къуддиса сирруясухъе щведал, цингиха жодорго Шамильский районалъул диалекталда абула жинца, цинги гъосдехун эменила гьаб нилъехъе чармил рахсидалъун бачӀараб накъшубандияб тӀарикъаталъул ахада дуца квасул ккун щейила бухьулеб абун, ай гъол муракъаби гъов чиясда малъунин абун. Цинги ХӀусейни МухӀаммад ГӀурияс къуддиса сирруяс жаваб щиб кьураб? Малъун танаха, дир вас, малъун тана гӀемер, цинги мацӀигъ дизе вачӀун чӀоларуго вукӀун, гьел гьарун гӀаги чӀеларудайин абун. Жакъа чанде вуго устарас нилъее латӀаифал малъулев? Гьединан мацӀигъ дичӀого вукӀине, гъибат-бугьтан гьабизе вачӀичӀого вукӀине, чандай вуго устарас муракъаби малъулев нилъер? Чандай вуго, чандай вуго жакъасеб къуялъ хасго миллионалги, миллиардалги, чӀехӀе-чӀехӀиял хурзал ахалги, дуниялалъул гӀатӀилъиги, хъулухъалги, маян бусун коммунистаз нилъеда цере чӀехьараб заманиялъ цо нужехъги балагьилила, ниж гӀадин нуж гуккулищ материялъин абун, цинги нилъеда лъазе ккола, нилъее устарзаба цо макъам кьуниги, нилъ щиб макъамалъул ругел абун нилъеда лъазе ккеларищ? Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо, нилъ гьечӀого рукӀине нилъер даража нилъеда лъаларелъун. Танбигьу Саликиналъул 305-абилеб страницаялда ХӀасан устарас къуддиса сирруяс гӀарабалъ хъвараб Танбигьу Саликиналда рехсолелдасан ккола, дуда лъайила, اعلم أن طرق الوصول إلى الله تعالى, Аллагьасде лагъ щвеялъул нухал, والفناء به عند السادات النقشبندية, Аллагьасулъ лагъ фаналъиялъул нухалги, قدس الله أسرارهم العلية, Аллагьас жодор сирру бацӀцӀад гьабиял накъшубандиязда аскӀоб ункъо куцалъ бугила: сухӀбат, устарасдехун гьалмагълъи гьаби, рабитӀа, гьединанго латӀаифазе зикраби, гьединго муракъаби. Цуяб гьабунигицин чи Аллагьасде щула тӀукӀалъ жо гьабичӀониги. СухӀбатги нилъеда лъазе ккола гьелъулъ аварагасда нахъвилълъи, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъвилълъи букӀине кколеблъи камилаб куцалъ. Камилаб куцалъ нахъвилълъи. Ва устарасдехун рукьиги букӀине кколеблъи камилаб куцалъ. Амма чанги рукьи бугебин ккезабиги букӀула гӀемер, дол шигӀитазда ккезабулеб киниги жал агьлу байт букьулелин абун, сагӀудиязда ккезабулеб киниги жал гӀакъида цӀунулелин абун. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалебги кӀучун чанги чи вугила махӀшаралда тӀаде вахъулев жиндие Абу Бакар Сиддикъ радияллагьу гӀангьу вукьулин абун, амма дов досул дагӀбадулавлъун вугев. ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу вукьулин абун, амма дов досул дагӀбадулавлъун вугев. ГӀусман асхӀаб радияллагьу гӀангьу вукьулин абун, дов досул дагӀбадулав вугев. ГӀали асхӀаб радияллагьу гӀангьу вукьулин абун вахъулев дов досул дагӀбадулавлъун вугев. Ал-Имаму ШагӀранияс Ал-Анварул Къудсия абулеб тӀехьалда рехсулелдасан ккула чанго чи вугила устар вукьула, устар вукьула абун, амма дов устарас цо жо тӀадкъан жо цо пуланаб рикӀкӀад сапаралъ витӀулев вугунани, чу тӀалаб гьабулеб устарасдаса, чухъа тӀалаб гьабулеб устарасдаса, хьитал тӀалаб гьарулел устарасдаса, амма чӀужуялъул амру иш тӀубазе жинца дуниял сверулеб, нилъеда бихьула диналъе кинаб нилъеца дуниял сверулеб бугеб, Дагъистаналего рачӀарал вьетнамцазул цогӀаги вьетнамец жеги исламалде ахӀичӀел, амма дуниял тӀалаб гьабун кин нилъеца хала-халатал машинабиги хадур гьарун, кин нилъеца дуниял сверулеб бугеб абунги, гьебги нилъеда бихьула. Гьелъ бокьараб жоялъул чи вукӀине ккола, жив гъоб цӀаруца гуккуларевлъун. Жив гъоб цӀаруца гуккуларевлъун. Устарасда аскӀов вугев чиясда лъазе ккола жиндие зарядка букӀине кколевлъи. Къасе кин жив тӀаде вахъулев вугев, рогьалил кин жинца балеб бугеб, хӀузур кин жинца цӀунулеб бугеб, аварагасдехун рукьи кин жиндир бугеб, суннат квеккунгутӀи щиб жиндир бугеб, гьеб мехалъ вукӀула гъов чи жиндие жив вугеб бакӀалдасан жинца асар буси хӀасуллъулевлъун. Амма къуйдаса къуйде гӀурул гамачӀ гӀадин лъугьулевги вугунани, бераздаса магӀил тӀири тӀинкӀулебги гьечӀунани Аллагьасукьа хӀинкъун, хӀарам-хӀалалалда гьоркьоб батӀалъиги гьабулеб гьечӀунани, къуйдаса къуйде цӀикӀкӀун хӀарамаб квей гуруго дагьлъулебги гьечӀунани, нилъеда лъазе ккола гьеб Аллагьас гъов чиясе кьураб нигӀмат, къиямасеб къуялъ хутӀарабги гъосул хӀужа цӀикӀкӀиялъе жиб букӀулевлъи. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо нилъ ругеб бакӀалдасан. Ва нилъедаги лъазе ккола Дагъистаналде тӀарикъат жиб бачӀи Халидул Багъдадиясдасан гӀаммаб куцалъ халабун. Ва гьеб хъвалеб букӀиги Бугъятул Важидалда жаниб МухӀаммад АсхӀадица, Бугъятул Важид абулеб тӀехь жиб кьабизеги кьабун, жакъасеб къуялъ исламский тукабахъ нилъеда гьеб бихьула. Гьеб буго Халидул Багъдадиясул мактубатазда тӀад хъвараб тӀехь, тӀадехун Халидул Багъдадиясул мактубат гъуркь ккола Бугъятул Важид абун, цинги ха тӀехь МухӀаммад АсхӀадица жиб хъвараб. Гьес хъвалеб ккола МухӀаммад АсхӀадица Бугъятул Важидалда, ИсмагӀилил Курдумиясул хӀакъалъулъ баян гьабун, гьува къудватул гӀуламаил агӀлам, гьев вугила чӀахӀиял гӀалимзаби жинда нахърилълъулев, ва маржигӀул хасси вал гӀам, хассал, гӀаммал жиндехунги руссулев, алжамигӀу байна шаригӀати вал хӀакъикъа, шаригӀаталдаги хӀакъикъаталдаги гьоркьоб жинца данделъи абурав, асайиду асанад, цинги гӀелмияб мугъ чӀвай жинде бугев сайид, аш-шейхила ИсмагӀил аш-Ширвани ал-Халиди ад-Дагъистанийи, наввараллагьу маркъадагьу, амин, Аллагьас жиндир хабада нур базабеяв гьев ккола ИсмагӀил ал-Курдумири. Лазама сухӀбата хӀадрати къутӀбил авлия, вализабазул къутӀбулъун жив вугев тӀадегӀанав, цинги Мавлана Халида Бургьан ал-Асфия, рацӀцӀадазул бургьан-хӀужжалъун жив вугев Халидул Багъдадиясда аскӀов чӀей гьабунила гьес. Къуддиса сирруясда фил Багъдадалдаги ва Сулеймания абулеб, цинги Курдистаналъул бакӀалдаги, ва хӀадара жулла дурусигьи, живги гӀахьаллъанила кинаниги Халидул Багъдадиясул дурусазде, ал-гӀакълияти ва накълия, гӀакълиялги накълиялги, Халидул Багъдади жив вукӀана Аллагь жиндие загьириябги гӀелму кьурав, батӀиниябги гӀелму кьурав, Бугъятул Важидалда МухӀаммад АсхӀадица хъвалелдасан ккола Халидул Багъдадиясда Ал-ГӀакъаиду ан-Насафиялдасан цӀехолел ругел гӀакъидаялъул захӀма-захӀматал суалаби Шамалъул бергьа-бергьарал гӀалимзабаз. Гьелъ абуна, Халидул Багъдадиясул гӀакълиялги накълиялги дарсазда гӀахьаллъана гъов, وأخذ عنه الطريقة, жинца гъосдасан тӀарикъатги босана, Халидул Багъдадиясдасан, وسلك على يديه, гъосул тарбиялъулъ жив лъугьунеги лъугьана, Аллагьасде улеб нухалъулъе жиб-жиб бакӀ жинца мухӀкан гьабун, حتى بلغ منازل أهل الحقيقة, живги щванила хӀакъикъаталъул агьлуялъул даражабазде. وكان رحمه الله تعالى, ИсмагӀил Курдумири вукӀана, لا يفارق سفرا ولا حضرا, сапаралъ аниги Халидул Багъдади, рукъу чӀаниги я Багъдадалда, я Сулейманиялда жив вукӀанила жив гъосда цадахъ вукӀулевлъун, بل كان في خدمة جنابه, жив вукӀана гьесие хъулухъалъе чӀаравлъун, حيثما حل وارتحل, жив чӀаниги, жив сапаралъ аниги. ثم أنس منه الاستعداد, Халиду Багъдадиясда жинда бихьанила гьесулъ истигӀдад къачӀай, магӀнавияб, рухӀияб гьесул лебаллъи. خلفه, жинца гьев жинда хадув маъзунлъун тана, гьев гурев цуги-цугидалги тун рукӀарал киниги, цуял жал ритӀун Маккаялде, цуял жал ритӀун Стамбулалде, цуги-цуги бакӀазде, وأذن له بالإرشاد, ИсмагӀилил Курдумиясе изну кьуна иршадалдалъун, وأمره أمرا مؤكدا, жинца гьесда амруги гьабуна муаккадияб чӀванкъотӀараб куцалъ, أن يتوجه, жив ине гьев, إلى بلدته ومسقط رأسه شيروان, жив гьавурав жиндир шагьаралде Ширваналде. Гьеб Ширван, гьеб ккола цебе Дагъистаналъул букӀараб ракь жакъа Закаталаялдехун жиб кколеб. فرحل إليها, жив гьелде ана. Гьениса рахъарал гӀемерал гӀалимзаби руго, устарзаби руго. ГӀабдулхӀамид аш-Ширвани, гьев ккола тӀарикъаталъул устар, ай накъшубандияб тӀарикъаталъул, ШугӀайбу Багинияс тӀабакъаталда рехсухъе. Ширван, فرحل إليها، فلما حط رحاله, жив ИсмагӀилил Курдуми гьев Ширваналда чӀедал, وأشهر إجازته بين أهاليها, гьеб агьлуялда гьоркьоб жинца жиндир ижазаги машгьур гьабун хадуб, أقبلت عليه الناس من كل صوب وحدب, гьесдехун гӀадамал руссизе лъугьана кинабниги рахъалдасан, бурхалъиялдасан, равнина, цинги тӀибитӀараб рахъалдасан кисанахунго. فأرشدهم إلى معرفة الله تعالى, гьес гьел тӀуритӀана Аллагь лъеялде, علما, гӀелмуялъул рахъалъ, وعملا, гӀамалалъул рахъалъги, гӀамал гьечӀеб гӀелмуялдасан пайда букӀунгутӀиялъ, وسقاهم, жинца гьездаги гьекъезабуна, من رحيق كوثر معارفه, жиндие Халидул Багъдади гьоркьов ккун Аллагь жиндие кьурал Аллагь лъаялъул магӀарифазул иццаздасан, лъимаздасан, زلالا ونهلا, бацӀцӀадаб Аллагь лъаялъул лъим гьекъезабуна гьезда, ودلهم, жинца гьелги тӀуритӀана, على الطريق, Аллагьасде улеб нухалде, الموصل, жинца гьел щвезарулел, إلى سعادة الدارين, дуниялалъулги ахираталъулги талихӀалде. وأحسن تربيتهم, жинца гьезие тарбияги берцинабуна, في الحصول على هاتين النشأتين, гьаб кӀиябго куцалда, жинца гьезие тарбия кьун ва жинца гьезие лъай кьун, Аллагь лъаялде жинца гьел рачун, гӀамал гьабизе тӀамун, гьеб куцалда, فذاع بين الناس صيته, халкъалда гьоркьоб байбихьанила гъосул цӀар тӀибитӀизе, واشتهر أمره, гьесул амру-ишги машгьурлъана. وقد خلف كثيرا من العلماء, гьесила жинда хадур тана гӀемерал гӀалимзаби, وأرسلهم إلى أقاصي بلاد الروس, Россиялъул рикӀа-рикӀад ругел шагьрабаздаги гьес хулафал ритӀана, من القازان, Казаналдасан, ва татаразул дурехун, حتى منتهى سيبيريا, Сибиралъул дуре рагӀалдегицин, فأحيوا بتوجهاتهم, гьесул хулафаз чӀагоги гьаруна жодор таважжугьаздалъун, وإرشادهم, жодоца тӀуритӀиялдалъунги, أموات القلوب والنفوس, цинги ракӀалги напсалги хварал гӀадамал. Хадуб хъвадулеб бу МухӀаммад АсхӀадица: «Ва мин ажаллихим гӀилман ва гӀирфанан», гьезул бищунго гӀелмуялъул рахъалъгийила, загьирияб Аллагь лъаялъул рахъалъги тӀадегӀаназдасан, «ва акмалихим русухан ва икъанан», якъиналъул рахъалъгийила, чӀеялъул рахъалъги бищун камилавлъун гьезул рукӀана ал-имамани ал-жалилани ал-гъазияни фи сабилиллагь, Аллагьасул нухалъулъ гъазаваталда вугев кӀиявго имам, лиигӀлаи калиматил гӀулия, Аллагьасул цӀар тӀадегӀан гьабиялъе, дин кӀудо гьабиялъе жал хӀалтӀулел ругел, ва игӀзази динигьил асна, тӀадегӀанаб дин тӀадегӀанлъиялъеги, Мавлана Шамил Дагъистани, цинги Шамил имам аш-Шагьир жив машгьуравила, ва Мавлана аш-Шейх Фавзи Муллагийила. Гьаниб Бугъятул Важидалда Фавзи Мулла абун хъван толеб бу, гьанисан мурад ккола Гъази МухӀаммад. Абизе бегьила дуца киса гьеб бусулебин абун. Букьараб суал. Гьелъ нилъ рукӀине ккола тӀухьдузда жаниб нилъер татӀаллугӀ бугеллъун. ХӀадис гӀелмуялда жаниб мухӀаддисасул киниги, фикъиялда жаниб факъигьасул киниги, тӀарикъаталъул тӀухьдул руго нилъее цӀализе хъварал жал, гъол гьечӀо хӀурги бетун нилъеца библиотекаялда чӀухӀа-чӀухӀарал русун лъезе тарал жал, Халижалъул цо-цо бечедал чагӀаз Персидский заливалда ругел, нахъа узорал ругел тӀухьдул русун рукӀулила полкабаздалъун, нилъер руччабаз батӀа-батӀияб сервис киниги щибдал посуда къуну киниги чӀухӀдаялъун букӀулеб. Нилъеда лъазе ккола гьедин чӀухӀдаялъураб жуялъ гӀелму лъай кьолареблъи, нилъер умумузул тӀухьдузде балагьанани бищун къиматаб кожа ккун батулеблъи. ТӀухьдузда ратӀлида рукъи базе гьечӀеб заманаялъ тӀехьги батулеблъун къачӀан тӀукӀалъ нахъе къачӀазе рес гьечӀеб куцалъ киса-кирего шурухӀалги хъван. Гьерила гъол сулукалъул агьлу, гӀелмияб рахъ бусаниги, магӀнавияб рахъ бусаниги. Нилъ русанани, балагьана тӀухьухъ, цӀок-цӀокараб тӀехь батана сунцере рисала тукадаса яги свет исламалдаса яги хӀежалдаса бачӀараб киниги, щибго хъвай-хъвагӀай гьечӀо гьав факъирасул, амма машина бусананиха, бищун учузабугониги. Ас цинги чехлаби кожани лъела, батӀа-батӀе махӀ гьабулеб жо цебе бухьила, дугӀал-хӀамал седела, цинги батӀа-батӀиял цинги узорал жанир гьарила, цӀурдул бецӀ гьарила, цинги цо батӀаяб куцалъ гъоб чӀухӀизабила, гьелъ нилъеда малъулеб буго, нилъер рекӀелъ жаниб сулукищ буго, табаррукищ бугеб абун. Сулук букӀаранани, нилъ рукӀине рукӀана ХӀумайд Афандияс абухъе, къуддиса сирруяс жиндиейила, бечедал гӀадамасаги чӀухӀараб ретӀел ретӀун рачӀулел, ратӀлида рукъаби рарал ракӀал къачӀарал гӀадамал рукьулин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо гьелъ, Фавзи Мулла абураб рагӀи гьев ккола Гъази МухӀаммад. Гьеб киб хъван бугеб абунани, ШугӀайбу Багинияс тӀабакъаталда хъвалелдасан ккола. МухӀаммад АсхӀадица рехсулеб бугеб Фавзи Мулла абулеб рагӀиялдасан мурад кколила Гъази МухӀаммад абун, къаддасаллагьу асрарагьум. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъеца гьаб тартибалда цӀалулеб бу, нилъехъе тӀарикъат щвараб куц нилъеда лъазе букӀине. Нилъеда лъазе букӀине. Цо чиясда цӀеханани дур мазгьаб щиб? ШафигӀ. Щив гьев, кив вукӀарав? Балагьун чӀелаго. Жиги-жуги давгӀаги цо дав тӀадагьас абила, цинги магӀарулав абун, цуяс абила лъарагӀавин абун, цуяс абила узбекавин абун. Ягъари нилъеда лъазе ккеларищ нилъер мазгьабалъул имам щивиланаги? Нуеца халабе букьарав школалда цӀалулев чиясда цӀеханани, яги цере цӀаларазда цӀеханани компартиялъул бутӀрул рекӀехъе бицила гъозул. Ягъари нилъ бусурбабазул наслаби, нилъеда нилъер цо имамзаби лъачӀого гӀоларел гӀаги лъазе ккеларищ? ЦӀеханани гъосда щив Халид Шагь абунани, жиги-жуги ХӀасан устар щив гьесул гӀумру бицейин абунани, чан ватулев нилъеда гьеб бицизе лъалев чи, КъахӀица ХӀасанин абун къокълъун чӀулев чангияв? Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъер бугеб унти, нилъеда нилъер имамзаби лъачӀеб махалъ, нилъ лъугьана нилъер кӀудияв имам телевизор, гъоб телевизоралъ рихьизарулещинал чи, цинги жиндир мазгьабалъул рекӀехъе лъалеллъун. ГӀажаибго интерес букӀула мурид абулев чи футболалъул фанатлъунги вихьун, гъосул бугеб ракӀунти бихьидал, фуланаб команда къвана, фуланаб команда бергьана абун, гъура жанир ругел гӀисянги гъосда лъачӀого, гъура жанир ругел щибилего конторабиги, майсир хӀалтӀизабулел гӀадамазухъ гӀарац бакӀарулел букмекерский контораби ишхъал, Аллагьу агӀламу, гъозухъги балагьичӀого, гӀадада хулеб заманиялъухъги балагьичӀого, гӀадамал Аллагьасдаса гъафул гьариялъухъги балагьичӀого, гъов чинги мурид, жив ватарав заманиялъ къасе къачӀечӀого гъолъие жив балет гьавулев фанатиклъун, гъосда жив-жив игрокасул цӀарги рекӀехъе лъалеб батун, цинги гьанибехун цӀехедал гъосда я ШафигӀи щив абун, я тӀарикъаталъул имамзабазул гӀумру гъосда лъалебги батичӀеб махалъ, гӀажаиблъи гьабизе бачӀула унго ав факъирасул мискинлъиялъулги мискинлъийин абун. Гьебила доб нилъеда ат щетӀан белъанхъулеб куц. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъеда лъазе ккола, Халиду Багъдадиясда хадув Алфани фи затиллагь, Аллагьасул заталъулъ фаналъарав МахӀмуд Афанди вукӀи, къуддиса сирру. Гьесдаса хадув, жакъа къуялде щвезегӀан, гьеб даражаялде вахарав чи лъугьинчӀевлъи. Сайфулла Къади, къуддиса сирру, жив вукӀи Шазилияс жиндехун рабитӀа гьабулевлъун, амма Накъшубандияб тӀарикъаталда жанив жиндехун рабитӀа гьабулев чи гьев вукӀи МахӀмуд Афанди, къуддиса сирру, нилъеца киназго МахӀмуд Афандиясде щвезегӀан, къуддиса сирруясде щвезегӀан рахъарал киназгоги гьесдехун гьабулеб букӀи рабитӀа. Имам Гъази МухӀаммадица Дагъистаналда гъазаваталъе байбихьараб сун гьеб ккула 1242-абилеб сун гьижрияб. Ва гьеб суналъ хулев вуго Халид Шагь, къуддиса сирру. Имам Гъази МухӀаммадица гъазаваталъе байбихьана 1242-абилеб. Гьеб суналъ хвана Халид Шагь, къуддиса сирру. Гьеб заманиялъ, Халид Шагь хулеб заман, къуддиса сирру, имам Гъази МухӀаммадица гъазаваталъе байбихьулеб заман, гьеб букӀана МахӀмуд Афандиясул, къуддиса сирруясул, 17 сун гӀумруялъул бугеб заман. Гъази МухӀаммад, къуддиса сирругьу, жив шагьидлъарав ккула 1248-абилеб суналъ генуб къварилъиялда жанив, гьебги букӀараб ккула Ражаб муцӀалъул 5-абилеб къу МухӀаммад ТӀагьир Къарахъияс магъазиялда рехсухъе. Гьеб заманаялъ, Гъази МухӀаммад хулеб заманаялъ, МахӀмуд Афандиясул, къуддиса сирруясул, букӀараб бу 23 сун. Имам Шамил, къуддиса сирругьу, жив хварав вуго Мадинаялда 1287-абилеб суналъ. Имам Шамил хулеб заманаялъ, МахӀмуд Афандиясул, къуддиса сирруясул, жиндир букӀараб бу 62 сун, 62 сун. Ва МахӀмуд Афандиги, къуддиса сирругьу, жив хварав вуго, имам Шамил хун хадуб 7 сунгӀан заман араб заманаялъ. Гьанже абизе бегьила, гьев МахӀмуд Афанди, къуддиса сирругьу, гъазаватаздаги гьев хъван ватуларо, Гьев цинги хадув гьанив гьесул цӀарги бихьуларо гьев кив вукӀарав абун. Нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда Аллагьасе цо чи вукьидал, цо пуланаб заманаялъ жив загьир гьавизе, Аллагьас дов чи цӀунулевлъи. Ва МахӀмуд Афанди, къуддиса сирругьу, Аллагьас нахъе цӀунун вукӀи, имам Шамил, къуддиса сирруяс байбихьараб хӀалтӀи жинца магӀнавияб куцалъ тарбия гьабун, халкъ битӀараб нухалде тӀубитӀун жинца рагӀалде щвезабиз. Аллагьас ракьалда лъураб низам букӀула. Аллагьас ракьалда лъураб тартиб букӀула, нилъ балагьизе бегьуларо загьириял асбабазухъ, нилъ рукӀине ккола мусаббибул асбаб, Аллагьас доб киндай гьабуна, щибдай гьабуна абун, долъул нилъеца хал гьабулелъун. МахӀмуд Афанди, къуддиса сирругьу, живго гьавурав сон ккола 1225-абилеб гьижриялъ. Ва жив хваравги ккола, къуддиса сирругьу, ахӀад къуялъ. Гьеб ккола цинги выходной къу, ахӀад къуялъ 5-абилеб МухӀаррамалдасан 1284-абилеб суналъ ва хулеб заманиялъ, къуддиса сирругьу, МахӀмуд Афандиясул букӀараб буго 69 сон, ШугӀайбу Багинияс гьеб тӀабакъаталда жиб рехсулеб бугеб. Гьеб нилъеда лъазе кколеб нилъ ругеб бакӀалдасан, хадубехун нилъеца цинги ХӀасан Афанди, къуддиса сирруясде щвезегӀан ругел силсилаби рехсезегӀан, нилъеца дарсил ахир гьабун рехсулеб буго, Ал-Имаму ШагӀранияс Минаналда рехсулеб ккола 344-абилеб страницаялъулъ. Ибрагьим Дусукъиясдасан, рахӀимагьуллагьасдасан накълу абун, жив вукӀанила гьев Ибрагьим Дусукъи жинца абулевлъун: «Ма агӀазза тӀарикъ, тӀарикъаталъул жиб дагьлъигойила, цинги къанагӀалъиго». Жакъа къуялъ нилъеда бихьула, шайихзаби абун дуниял цӀун буго, дуниял цӀегун цадахъ фитнаги цӀун буго. Гьелъ магӀна кьулеб буго хӀакъикъаталда гьеб жиб гӀемераб букӀи, жиб гьечӀеблъи хӀакъикъат букӀун жиб букӀараблъун. Гьеб бугеблъи гӀемерисеб фальшивый ахирзаман букӀиялъ жиб тӀибитӀараблъун. ГӀалимзабазда гьуркьур рукӀизе ругел киниги фальшивиял. Ахирзаманиялъ рес гьечӀого тӀарикъаталъул цӀарудаги рукӀичӀого. Рес гьечӀого цинги мухӀаддисуназул цӀаруда рукӀичӀого. Рес гьечӀого фукъагьазул цӀаруда рукӀичӀого. Гьелъ хъвалеб буго: «Ма агӀазза тӀарикъ, тӀарикъаталъул дагьлъигойила, ва ма агӀазза ман ятлубугьа, гьеб тӀалаб гьабулев чиясулги дагьлъигойила». Нилъеда ккезе рекъоларо устарасухъе къукъаби кукунилъ ун абун, киналниги гъол гъоб тӀалаб гьабулел рукӀулелин абун, нилъ куккизеги бегьуларо количествоялъ, нилъеда лъазе ккола нилъ гьеб качествоялда бихьизабурал ругищ гьечӀищин абун, гъодин нилъеда гъов лъачӀеб маха нилъ лъугьула къукъа гӀемерлъиялъ, кӀудулъиялъ куккун, гьага-гьагал къварагӀел гьечӀе-гьечӀел туха-тухал жал гьаризе, Аллагьас нилъ цӀунаги тухлъиялдасан хасго, тӀарикъаталъул нухалъулъ батӀалъи гьечӀо, шаригӀаталъул нухалъулъ батӀалъи гьечӀо. Ва ма агӀазза ман ясдукъу фи тӀалабигьа, гьеб тӀалаб гьабиялъулъ ритӀухълъи гьабулезулго дагьлъийила. Ва ма агӀазза ман яжиду ман ядуллу гӀалайгьа, гьелде тӀуритӀулел гӀадамазулго дагьлъигойила. Ва ма агӀазза ман ясбиру тахӀта тарбияти шейхи хӀатта яфтӀимагьу, жив жиндир напсалъул квешал тӀабигӀатасан ватӀалъизегӀан, устарасул тарбиялда чӀулел чагӀазул дагьлъигойин абун. Гьабги нилъеда жакъа лъазе кколеб рагӀи буго. Щайин абунани, жакъасеб къуялъ хъулухъалги ругунани, тӀарикъаталдеха жив лъугьунин абун цӀаралги ругунани, цоги-цогидаб дуниялалъул гӀатӀилъиги бугунани, ва цоги-цогидабги бугунани, чан батӀа-батӀияб фальшивка букӀинареб, доб ракъул заманиялъ, доб камилаб заманиялъ, цинги 400 соналъ цебе ал-Имаму ШагӀранияс гьадин хъвараб заманаялъ, гьелъ гьари буго, нилъ рукӀине кутакалдаса нилъедаго хадуб контрол бугеллъун, нилъ гьечӀого рукӀине загьиралъ, цӀаралъ, количествоялъ ва цо-цогидалъ нилъ гъуркье рехун нилъеца, цинги тӀарикъатги тӀарикъаталъул агьлуги къватӀив чӀвазабулездасан къварагӀил гьечӀе-гьечӀел туха-тухал гьага-гьагал жал гьарун, нилъеда гьеб хӀакъикъаталда ахир заманаялде гӀагарлъанагӀан гӀемер рихьулел ругел. Аллагьас нилъее динияб бичӀчӀи кьеги, ва бичӀчӀиялда нахърилълъине къуват кьеги, Аллагьасул дин битӀараб куцалъ тӀибитӀизабизе тавфикъ кьеги ва нилъее хӀусну хатима кьун Аллагьас нилъ дуниялалъулги ахираталъулги талихӀ кьураллъун гьареги, нилъеца нилъер дарс гьаниб тулеб буго, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.